Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, литератураны сэҥэрээччилэр! Уһуктуу айар куттаах дьахталлар литературнай түмсүүлэрэ 1999 сыллаахха Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека иһинэн айар үлэ умсулҕаныгар ылларан, хоһоон суруйарга холонор кыргыттары, ийэлэри, эбэлэри киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр, суруйар, айар үлэҕэ көҕүлүүр сыаллаах-соруктаах тэриллибитэ. Түмсүү чилиэннэрин айымньылара бастаан «Олох умсулҕана» диэн хоһоон хомуурунньугар, салгыы республика таһымнаах «Үргэл» литературнай альманахха, «Чолбон», «Далбар Хотун», «Үйэ» сурунаалларга, «Саха сирэ», «Голос профсоюза» уонна улууспут Мүрү саһарҕата хаһыаттарыгар бэчээттэнэн ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тахсыбыта. Онтон күн бүгүн Уһуктуу түмсүү сүрбэ сыллаах айар үлэлэрин түмүгэ түмүллэн, Санаа сырдык иэйиилэрэ диэн кинигэ таҕыста. Билигин бу кинигэни билиһиннэрэр литературнай түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Кинигэни ырытарыгар тылы биэрэбит улуустааҕы киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир отдел библиотекарыгар Сардаана Михайловна Черкашинаҕа. Үтүө күнүнэн литератураны сэҥээрээччилэр. Кинигэ киминэн эрэ суруллан, күн сирин көрөн бэчээттэнэн тахсар. Кинигэ суруллуутун курдук бэчээккэ бэлэмнэн таһаарыы үлэтэ биир туспа үлэ. Улуустааҕы киин библиотека иһинэн үлэлиир Уһуктуу айар куттаах дьахталлар литературнай түмсүүлэрэ тэриллибитэ 20 сылын көрсө «Санаа сырдык иэйиилэрэ» диэн кинигэни ааҕааччыны кытта үлэлиир салаа сэбиэдиссэйэ Галина Владимировна Амосова уонна кыраайы үөрэтэр салаа сэбиэдиссэйэ Ольга Николаевна Павлова бэлэмнээн оҥорон таһаардылар. Санаа сырдык иэйиилэрэ кинигэ 205 ахсаанынан халыҥ тастаах, 229 страницалаах көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ уһуктуу айар куттаах дьахталлар литературнай түмсүүлэрин салайааччыта, Саха Республикатын культуратын туйгуна Галина Владимировна Амосова киирии тылыттан саҕаланар. Салгыы Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иннокентий Ильич Сыроватскай, Россия Саха Республикатын журналистарын сойууһун чилиэнэ Иван Иванович Попов Бахсылыырап түмсүү үлэтин, автордар үлэлэрин ырытыылара биир сүрүн миэстэни ылар. Кинигэҕэ Россия суруналыыстарын, суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, элбэх кинигэ автора Татьяна Петровна Находкина Саҥа куурка кэпсээнигэр оҕо эрдэхтэн ыраас санаалаах, чиэһинэй булуу олох хайа да түбэлтэтигэр баарын туһунан кэпсэнэр. Онтон кырдьартан ким да куоппат кэпсээнигэр эбэ уонна сиэн оҕо сыһыаннара көстөр. Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, педагогическай үлэ ветерана Галина Никитична Иванова-Айтыына Элэмэс саттаах эрэли бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыыта ураты миэстэни ылар. Россия журналистарын, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Ульяна Ивановна Бурнашова Уйана Күһүҥҥүгэ Тойон Мүрүм, Бастакы хаар, Арыылаахпар, Кыайыы былааҕа, Аҕалаах буоларбыт астыгыан, Кулун тутар сарсыардата хоһоонноро уонна Маппыыча диэн кэпсээнэ киирбиттэр. Суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ, Уһуктуу түмсүү биир көхтөөх кыттааччыта, Бээрийэ кыыһа Хотуйук Айгына Күндү таммах диэн кэпсээнигэр олох дьоло күндү таммах буолан дьолу, ардыгар сору арыаллыыллар. Ол эрээри бу айыыһыттарбыт анаан биэрбит бэлиэлэрэ диэн толкуйдатар түмүккэ аҕалар. Антонина Бурцева «Далаһа», «Айылҕаны харыстаа» диэн чабырҕаҕа, «Көҥүл сыаната» диэн үгэтэ, «Сэлээппэлээх киһи» диэн кэпсээнэ киирбиттэр. Манна киһи сэргиирэ чабырҕах уонна үгэ курдук жанрдары сөргүтүүтэ буолар. Сардаана Сыроватская сахалыы уонна нууччалыы тылынан суруллубут хоһоонноро ааҕааччы болҕомтотун тардыаҕа. Кинигэҕэ улахан миэстэни поэзия ылар. Бары араас идэлээх дьон Үлэлэрин таһынан сөбүлүүр дьарык оҥостон, иэйиилэрин сурукка тиһэн, хоһоон гынан үйэтитэллэр. Ол курдук кинилэр поэзияларын сүрүн тематынан айылҕаҕа сүгүрүйүү, төрөөбүт дойдуга таптал, олох туһунан буолар. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Россия суруналыыстарын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһата быһаарыытынан 2014 сыл саамай ааҕыллар кинигэлээх автор бэлиэ хаһаайына, Уһуктуу түмсүү чилиэнэ Татьяна Петровна Находкина тылын истиэҕиҥ. 2020 сыл Уһуктуу түмсүү айымньы түмсүү чилиэннэригэр дьоро киэһэ буолла. Ол курдук Саха Республикатын культуратын туйгуннара Аммосова Галина Владимировна, Павлова Ольга Николаевна Түмсүү чилиэннэрин айымньыларын түмэн «Санаа сырдыы иэйиилэрэ» диэн хомуурунньугу бэчээттэтэн таһаардылар. Бу хомуурунньукка уопсайа алта ааптар, тоҕус кэпсээннэрэ киирдилэр. Ол курдук бастакытынан Бурнашова Ульяна Ивановна Уйана Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Маппыыча диэн кэпсээнэ, Бурцева Антонина Романовна Далаһа Сэлээппэлээх киһи, Данилова Анна Семеновна Сарыада Таптал сааһы билиммэт, Иванова Акулина Михайловна Бээрийэ кыыһа Хотойук Айгыына Күндү Таммах Кириллина Татьяна Николаевна Бүтэһик күн олох салҕанар диэн кэпсээннэрэ киирдилэр. Кэпсээн диэн бу сэһэргэһии форматынан суруллубут кыра эпическэй айымньы буолар. Манна Киһи күннээҕи эбэтэр сыллааҕы олоҕуттан биир эмэ түгэн суруллар. Уйана Маппыыча диэн кэпсээнигэр дьахталлар образтара бэриллэр. Бурцева Антонина Романовна Далаһа Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, кини сэлээппэлээх киһи диэн Кэпсээнигэр Бочуок диэн кыра уол сытыы хараҕынан бу уоруу дьыалата тахсыбытын кини хараҕынан арыйаллар. Уопсайынан бу далаһа бэйэтэ учуутал буолан оҕо туһунан сүрдээх өйдүнүмтүө тылынан суруйар, ону саха литературатыгар оҕо айымньыта аҕыйаҕын быһыытынан Инникитин Антонина Романовна оҕо литературатыгар үлэлэһиэн сөп диэн, диэн санааҕа кэллим. Данилова Анна Семеновна Саргыда эмиэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, кини сүрдээх эмиэ дьахталларга сыһыаннаах айымньылары суруйар, ол курдук манна «Таптал сааһы билиммэт» диэн кэпсээнигэр сааһырбыт дьахтар бэйэтиттэн хас да сыл балыс уолу сөбүлүүрүн туһунан суруллар. Онно биһи бу кэпсээни көрөбүт, киһи төһө да сааһырдар, Бу дууһата эдэрин уонна сырдыкка, кэрэҕэ тардыһарын көрдөрбүт. Иванова Акулина Михайловна Бээрийэ кыыһа Хотойук Айгыына Күндү Таммах диэн кэпсээнэ киирбит. Бу Айгыына уосайынан Ойуулааһыны кыайа-хото тутарын биһиги көрөбүт. Ол курдук кини айылҕаны уонна сүрүн герой Ааныс сүрүн ис мэтириэттэрин үчүгэйдик ойуулаабыт. Бу кэпсээн ааҕааччыны толкуйдатар, оҕо уонна төрөппүт сыһыаннара көстөр. Маны таһынан Айгыына кини нууччалыы хоһооннору сүрдээх үчүгэйдик суруйарын биһиги билэбит. Кириллина Татьяна Николаевна Татыйык олох салҕанар уонна Тиһэх күн диэн кэпсээннэрэ киирбиттэр. Манна Дьиэ кэргэн темата уонна таптал суруллар, ол курдук тапталлаах кэргэнин сүтэрбит дьахтар уонна ийэтин сүтэрбит уол ис ис олохторо суруллар, ону кинилэр бу олох очунун чочурун, ыараханын барытын бэйэлэрин санааларын күүһүнэн кыайалларын суруйар. Уопсайынан санаа сырдык иэйиилэрэ диэн кэпсээннэр хомуурунньуктара 205 тираһынан суруллубут 299 страницалаах уонна таһа халыҥ глянцевай онтон кумааҕылара эмиэ сүрдээх үчүгэй бөҕө-таҕа кумааҕыга бэчээттэммит. Манна бу хомуурунньукка ааптар дьахталлар бэйэлэрэ араас сюжетнай линиялары бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэннэрэ тутан, сайыннаран билиҥҥи кэмҥэ наадалаах кэпсээннэри суруйбуттар диэн суруйбуттар уонна ааҕааччыларыгар үчүгэйкээн кэпсээннэри бэлэхтээбиттэр. Олох соторутааҕыта курдук этэ дии. Уһуктуу диэн ааттаах дьахталлар, айар куттаахтар улуустааҕы түмсүүлэрэ тэриллибит үтүө-мааны күнэ. Онтон бүгүн номнуо үйэ чиэппэрин курдук сылааста. Биһиги бу сыллар усталарыгар элбэххэ үөрэннибит, элбэҕи биллибит-көрдүбүт, кинигэлэри да бэчээттэттибит. Ол курдук уһугуннубут, сайынныбыт. Онон сибээстээн бу үбүлүөйдээх сылбытынан биһиги түмсүүбүт салайааччытын бу Үчүгэйкээн кинигэни таһааттарбыт, биһигини түмэр киһибитин Галина Владимировна Амосованы уонна кини кынатын, уҥа илиитин Ольга Николаевна Павлованы, улуустааҕы киинэммит библиотека ситимин директора Варвара Николаевна Окуемованы уонна Бу хайдах эрэ дьахтар кистэлэҥин этэн кэпсиир курдук сэмэй, истиҥ баҕайы, таайтарыылаах баҕайы тастаах кинигэни оҥорон, бэчээттэн таһаарбыт бары кинигэ кыһатын үлэһиттэригэр, редактордарга улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна дьэ, саха норуодунай поэттара, суруйааччылара Петр Николаевич Тобуруокап, Семен Титович Руфов, Иван Васильевич Мигалкин хайҕаабыт, миигин айар үлэҕэ атаарбыт, алгыстаабыт, аҕалаах буоларбыт астыга диэн ааттаах бу кинигэҕэ киирбит хоһооммунан эҕэрдэбин тириэрдэбин. Алгыстаах айыы санаанан алаһа дьиэлэр аҥаччылыыр, аан дархан аанньалларынан амарах аҕалар буолаҕыт. Киппэ кэтит көхсүгүтүгэр ханнык да кутталтан саһыараҕыт, эрчимнээх, эрдэҕэс түөскүтүгэр көмүскэл көрдөөннөрүөбүт. Хатааһын уоттаах харахтаргыт харса суох харыстыыр аналлаахтар. Чэрдийбит үлэһит ытыстаргыт үлүскэр дохуоту үөскэтэллэр. Көмүскүүр, көрөр-истэр, хараанныыр харыһыйар, халыҥ хахха, дуулаҕа дурда, аҕалаах буоларбыт астыгыан. Түмсүү инники үлэтигэр автордарга туһаайан бэйэм көрүүбүн, тус санаабын кытта үллэстиэхпин баҕарабын. Бастакытынан, Тылбааска тохтуум. Тылбаас сүрдээх уустук, киһиттэн билиини-көрүүнү, икки тылы дэгиттэр баһылааһыны, тыл дэгэтин, этэр күүһүн кыаҕын сатаан туттууну ирдиир. Тылбаастанар айымньы оригиналын тутулугар, тэтимигэр харыстабыллаах сыһыаны кыайы-хото туттаххына эрэ ааҕааччыгын ылыннараҕын, итэҕэтэҕин. Елизавета Попова, Петр Тоброков оҕолорго аналлаах «Ытанньах герой буолбат» диэн антологияҕа киирбит хоһоонун тылбааһа ордук табыллыбыт дии санаатым уонна автор идэ дьарык оҥосторугар баҕарабын. Иккиһинэн, биэс автор тоҕус кэпсээннэрэ киирбиттэр. Кэпсээннэр барыларын кэриэтэ Мүрү саһарҕата хаһыат 2018-19 сылларга нүөмэри көтүппэккэ сыһа тахсыбыт Төлкө балаһаҕа бэчээттэммит уонна культура управлениета Кулантай аатынан литературнай музей, Сергей Степанович Васильев-Борогонскай аатынан киин библиотека тэрийэр Куорсун конкурсугар кыттан лауреат, дипломант ааттарынан бэлиэтэммит буоланнар, ааҕааччы сонурҕаан, кэрэхсээн ааҕыа диэн эрэнэбин. Үсүһүнэн, үгэҕэ биир холонуу баар. Хайа баҕарар омукка үгэһит сэдэх. Сахаҕа күн дьирбинэ уонна Рафаэль Баҕатайскай классическай айымньыларынан саха литературатын көмүс фондун хаҥаппыттара. Уус Алдантан биир бастакынан литератураҕа киирбит Алексей Бэрияк син балачча ылсан үлэлээбитэ биллэр. Хомуурунньукка Антонина Бурцева-Далаһа «Көҥүл сыаната» диэн үгэтэ киирбитин бэлиэтии көрдүм. Автор «Айылҕаны харыстаа» диэн сатирическай чабырҕаҕа хоп курдук. Төрдүһүнэн, кинигэҕэ улахан миэстэни поэзия ылбыт. Автордарга туһаайан эттэххэ, айымньы ааҕааччыны умсугутар, өйүн-санаатын тыытар, тус бэйэҕэ кытта астыныыны, дуоһуйууну биэрэр буоларыгар кыһамньы наада. Өссө биир түгэни автордарга туһаайан этиэм этэ. Этэр тыл, санаа туох эрэ түмүктээх буоллаҕына, истээччини итэҕэтэр, сыалын ситиһэр. Хоһооҥҥо эмиэ биир оннук. Хоһоон киһини ылыннарар, һык гыннарар түмүгэ суох буоллаҕына, ааҕааччы хараҕын далыгар киллэрбэт, оттон ирдэбиллээх ааҕааччыны өссө хомотуу турар. Онон хас биирдии хоһооҥҥо этиллэр санаа туомтуу тарпыт курдук түмүктээх буоларыгар кыһамньы наада. Түмүкпэр уһуктуу айар куттаах кэрэ аҥардар литературнай түмсүүлэрэ литература эйгэтигэр угуйар, ыыра кэҥээн, айар идэ аартыктаах аартыгар үктэнэр автордар иитиллэр көмүс ньээкэ уйалара дэтэр таһымҥа тахсарыгар алгыыбын. Эн 14 саастааххын, эдэркээн кыысчааҥҥын, оҕотук санааҕар улаата сатааҥҥын, ыйдаҥа киэһэҕэ тапталгын кэтиигин. Тус маҕан атынан көтүтэн бу кэлэн, халлаантан суоһу үйэлээх тапталы бэлэхтии уҥуоҕун оҥорон көрөҕүн. Эн 14 саастааххын олоҕун иннигэр соҕотох тапталгын тумаҥҥа муннара кэм-кэрдии хаалыытын ыксата сатаама. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Биһиэхэ бүгүн уһуктууларга дьоро күн үүннэ. Ол курдук 20 сыллаах үлэбит түмүгүнэн Сырдык санаа иэйиилэрэ диэн кинигэ таһааттардыбыт. Бу кинигэни Көмүөл кинигэ кыһата таһаарда. Халыҥ тастаах, наһаа үчүгэй сырдык өҥнөөх, кырдьык даҕаны биһиги сырдык иэйиилэрбитин тиспит кинигэ буолар. Манна киирдилэр биһиги айымньыларбыт. Хоһоонтон саҕалаан кэпсээнтэн тиийэ бу мин суруйбут бэйэм олоҥхобун киллэртэрдим манна. Кыргыттар айымньылара арааһынай үгэскэ нууччалыы да переводтар бааллар. Уопсайынан бу кинигэ биһиги сүүрбэ сыл хайдах сайдан кэлбиппитин туоһулуур кинигэнэн буолар. Онон чэ барыгытыгар кыргыттарбар уһуктуу кыргыттара өссө даҕаны айа туруҥ, үчүгэй айымньыгыт ааҕааччыларга тиийэ турдуннар. Уонна бу кинигэни иилээн-саҕалаан хомуйан таһаарбыт биһиги библиотекабыт салалтатыгар Галина Владимировнаҕа уонна Ольга Николаевнаҕа директорбитигэр кииннэммит библиотека директорыгар Варвара Николаевна Каюмова биһиги махталбыт улахан. Бу кинигэбит уһун үйэлээх буоллун, элбэх ааҕааччы сэҥээриитин ылыа диэн биһиги эрэнэбит. Оҕо саас таптала Ааспыт оҕо саастары сэгэриэм ким да умнубат, көрсүспүт үтүө чаастары кэлин төрүт тумнубат. Ол да иһин сүрэххэ өрүү сылдьар эдэр саас уонна оҕо эрдэххэ дьолу билбит кэрэ чаас миэнэ ырыам сымсаҕа салгыппатын эйиигин, мэник кэмим тойуга ытаппатын сүрэххин. Ити күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт Бу аҕай хонтаахта Уус Алдан улууһун уһуктуу хоһоонньут дьүөгэлэр 20 сыллаах үлэлэрин түмүгэ кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу ураты тас көстүүлээх, ис хоһоонунан да ураты тыллаах-өстөөх, суруйуулардаах кинигэ таҕыста. Добуоччу халык. Дьэ, бу кинигэҕэ биһиги тыа дьахтарын олоҕун-дьаһаҕын, олоххо санаатын, дьиэ кэргэнигэр, айылҕатыгар, төрөөбүт алааһыгар санаатын дьүһүйүүлэрэ, кэпсээннэрбит киирдилэр. Бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит биһиги салайааччыларбытыгар, Уһуктуу түмсүү салайааччыларыгар Галина Владимировна Амосоваҕа уонна Ольга Николаевна Павловаҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна улууспут киин библиотекатын үлэһиттэригэр чуолаан Варвара Николаевна Окоемоваҕа барҕа махталбытын этэбит. Поэзия туохтан үөскүүрүй? Поэзия тоҕо баарый? Поэзия диэн бу олох хартыыната, олох тыына. Эһиги бу кинигэттэн билиэххит, ааҕыаххыт, тыа дьахтарын санаатын, оноотун, күннээҕи түбүктэн ордон оҕоҕо тапталын, кэргэнигэр тапталын хайдах курдук иэйэн этэрин билсиэххит. Онон бу кинигэбитин ааҕын, сэргээн уонна бэйэҕитигэр тус олоххутугар туох эмэ дьүһүйүү санааҕытын, уйулҕаҕытын, сүрэххитин таарыйар буоллаҕына, биһиги суруйууларбыт, биһиги санаабытын эйиэхэ тиэрдибит диэн саныахпыт. Летняя береза радости полна, Называют ее зеленой, пышной и раздольной, стройной и красивой. Осенняя береза, как женщина красна, Величает ее ненаглядной, золотистой и парчевой, красочной и яркой. Зимняя береза молчалива и скромна, Именует ее кружевной, ажурной и серебряной, белой и хрустальной. Весенняя береза, как ручеек шумна, Нарекает ее веселой, молодой и нарядной, нежной и игривой. Любое время года ты все равно мила, Любимая береза, деревце родное. Көҥүл сыаната үгэ. Эдэр хахай эһэ бөрө көрсө түспүттэр. Хаадьылаһа таарыйа бөрө киһи оҕотун ииппит өбүгэлээҕин күлүү гыммыттар. Салгыы ыраахтааҕы аатын саас үйэ ылар баһылыыр-көһүлүүр кыахтааҕы ырыппыттар, сыыйа ырдьыгынаһан киҥнэнэн барбыттар. Хахайбыт халыҥ арбаҕаһын сахсыйбыт. Былыргы кэмнэр кэпсээннэриттэн мин аатым киэҥник дуорааннаахтык иһиллэр, улуутук тутта-хапта сытан хаһыытаабыт. Хорсун-хоодуот дьону эрдээх сүрэхпэр холууллар, аспын-үөлбүн хотуттарым таһаллар. Эһэ икки атаҕар туран түөһүн тоҥсуммут, хатан часкыырынан куттуурга соруммут, хара тыа кырдьаҕаһа диэн ытык ааттаахпын. Устары, көтөрү-хамсыыры аһылыктанар арҕах хастан кыстыыр улуу мындыр өйдөөҕү миэхэ тэҥнээҕи ыйан кулуҥ диэн модьуйбут. Мөккүөр үгэнигэр бөрө өстөөх сытын билэн тыас хомунан кутуруга субурус гыммыт, ону көрөн хахай хара быарын тарбаабыт. Эһэ тараһата тардыар диэри күлбүт, куттас диэн тойоннообуттар, өрө көппүттэр. Өһөхтөөҕүнэн көрбүттэр, өтөрүтэ түспүттэр. Салгыы быһаарсыны уоран туора сотон, икки атахтаах утутар албаһынан ытан тойон буолар баҕалаахтары суулларбыт. Кулгаах тыаһа чуҥ гыммыт, мэйии түҥ-таҥ барбыт, өйдөммүттэрэ күрүөҕэ хааллыбыттар, ас иһин циркаҕа дьону аралдьыппыттар. Сураҕа эһэ дьууппалаах үҥкүүлээбит, хахай уоттаах иини көтөр идэлэммит, онтон сур бөрө көҥүл далайыгар көччүйбүт. Бөрөнү төһө да аһат, тыатын диэки көрүөҕэ диэн бэргэн өс хоһооно икки өрүттээх этиитин тура-олоро сыыспакка сыаналаарын доҕоттоор. Күндүтүн саныыр биһиги уһуктуу диэн айар куттаах дьахталлар литературнай куруһуоктарын түмсүүлэрин бары чилиэттэрин, тус бэйэм ааппыттан уонна улууспут салалтатын, улуус общественнай түмсүүлэр ааттарыттан Санаа сырдык иэйиилэрэ диэн кинигэҕэ бэчээттэнэн тахсыбытынан ис сүрэхпиттэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сурукка киирбит суруллубат диэн мээнэҕэ этии буолбатах. Онон бу кинигэҕэ эһи айымньыларгыт, хоһоонноргут бэчээттэнэн күн сирин көрбүттэринэн олох улахан ситиһии диэн бу общественнай түмсүүгэ ааспыт сылга эһиги сүрбэ сылгытын бэлиэтээн тураҕыт. Онон өссө төгүл эмиэ бу юбилейдаах сылгытыгар маннык кинигэ күн сирин көрбүтэ олус улахан ситиһии, үлэ түмүгэ буолар диэн. Бу баҕарыам этэ эһиэхэҕэ кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥит бигэ туруктаах буоллун, өссө даҕаны айа тута сылдьыҥ. Барыларын. Убаастабыллаах уһуктуу түмсүү кыттыылаахтара, эһини быйылгы 20 сыллаах юбилейгытынан Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын дьонун-сэргэтин ааттан, тус бэйэм ааппыттан бу юбилейдаах аҕыттан эҕэрдэлиибин көҕүллэ. Онтон бу уһуктуу түмсүү бу айар дьоҕурдаах дьахталлар түмсүүлэрэ уонна этиллибитин курдук үрдэ сылы быһа үлэлээх хамсаан бу үрдээх үчүгэй хомуурунньук кинигэ таһаардылар таһаартардылар. Онон кинилэр бу биһи нэһилиэкпит үүнэригэр-сайдарыгар өй-санаа өттүнэн сүрдээх көмөлөһөллөр диэххэ наада. Онуттан хас биирдии общественнай хамсааһыммытыгар эмиэ күүс-көмө буолаллар. Онон мин түгэнинэн туһанаммын эһиги түмсүүгэ өссө улахан ситиһиилэри баҕарабын, доруобай буолун уонна куруук дьоллоох буолун. Үтүө күнүнэн убастабыллаах уһуктуу айар куттаах дьахталлар түмсүүлэрин бары чилиэттэрэ, салайааччы Галина Владимировна Аммосова эһигини барыгытын бастатан туран юбилейнай сылгыт чэрчитинэн бэйэҕит айар хомуурунньуккут Санаа сырдык иэйиилэрэ диэн хомуурунньук күн сирин көрбүтүнэн уонна бу кинигэ сүрэхтэниитинэн итиитик исинник Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын, культура бары үлэһиттэрин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн Уоннаттан бу түмсүү биһиги улууспутугар хара маҥнай тэриллиэҕиттэн улахан үлэни ыытан кэллэ диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиги улууспутугар олорор айар улуус улуус эрэйигэр буолбакка улуус таһыгар да олорор биир дойдулаахтарбыт айар куттаах дьахталлар биир санааҕа кэлэннэр бэйэлэрин айымньыларын суруйан толкуйдаан таһаарбыт хоһооннорун, кэпсээннэрин, сэһэннэрин, сэппэннэрин барытын киэҥ эйгэҕэ таһаарар, билиһиннэрэр түмсүү баара бу элбэҕи этэр диэххэ наада. Бу түмсүүттэн сиэттэрэн оттон биһиги улууспутугар күн бүгүн улахан хамсааһын ыытыллан эрэр. Ол курдук Мүрү долгуннара диэн эр дьон түмсүүтэ эмиэ баар буолар иһитистибит. Бу икки түмсүү холбоһоннор салгыы улууспут иһигэр биир түмсүү буолаҥҥыт эдэр ыччаппытыгар уонна саҥа суруйууга холонор улууспут олохтоохторун, биир дойдулаахтарбытын биир өйгө-санааҕа түмэҥҥит уопсай биһиги улуустан салгыы даҕаны суруйуу историятыгар баарын курдук ааттаах-уоллаах, биллэр-көстөр тыллаах-өстөөх суруйааччылар тахса турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уоннаттан биһиги улууспутугар 2015 сыллаахха Россия үрдүнэн биллэриллибит литература сылыгар аналлаах литература сылыттан тирэнэн Куорсун диэн улахан проект үлэлии турар. Бу проект чэрчитинэн күн бүгүн биһиги Саха сирин суруйааччыларын союзтарыгар биир олохтоохпут киирэр иһитистэ. Онон салгыы бу үлэ тохтообокко өссө сайдан, айар куттаах дьоммут бары биир сомоҕо буолаҥҥыт салгыы улууспут аата бу айар республика, Россия айар дьонун ортотугар ааттанар үрдүнэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Өссө төгүл барыгытын кинигэҕит сүрэхтэниитинэн уонна юбилейдаах ылгытынан эҕэрдэлиибин. Күндү доҕотторбутун биһиги эһиэхэ бу эһи талааҥҥытыгар сөкүрүйэн тураммыт, этиэхпитин баҕарабыт бу күннээҕи үлэҕититтэн, дьиэҕититтэн, дьоҥҥутуттан-сэргэҕититтэн быыс булан, бэйэҕит айар талааҥҥытын сайыннаран, үлэлииргитигэр, хамсаргыт толкуйдуургутугар, айаргытыгар, тутаргытыгар бэйэбит махталбытын уонна сүгүрүйүүбүтүн биллэрэбит. Уонна үтүө-мааны тыллары этиэхпин баҕарабын хас биирдиигит туһунан. Уонна бу эһиги салайааччыларгыт Галина Владимировна, Ольга Николаевна бу эһигини айар куттаах дьону библиотека тула түмэннэр 20 сылы быһа үлэлээн-хамсаан кэллилэр уонна даҕаны инникитин даҕаны эһиги өссө талааҥҥыт арыллан, кэккэҕит кэҥээн, эдэрдэр холбоһоннор уонна этэргэ дылы күүстээх аҥардарбыт бары бииргэ буолаҥҥыт өссө даҕаны улууспут туһугар айыаххыт, тутуоххут, дьоммутун-сэргэбитин өссө даҕаны айымньыларгытынан үөрдүөххүт, көтүтүөххүт диэн баҕа санаабытын этэбит. Дьоллоох буолун, соргулаах буолун, өрүүтүн айа-тута сылдьан доруобай буолун. Үтүө күнүнэн! Уһуктуу айар дьоҕурдаах дьахталлар түмсүүлэрин уонна салайааччыны Галина Владимировна Аммосованы Уһуктуу түмсүү 20 сыллаах үлэтин түмүктээн Санаа сырдык иэйиилэрэ диэн хоһоон хомуурунньугун кинигэтин күн сирин көрдөрбүккүтүнэн итиитик-истиҥник улуус общественнай түмсүүлэрин ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 1999 сыллаахха эһиги улуустааҕы библиотека базатыгар тэриллэҥҥит күн бүгүнүгэр дылы олус айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаҕыт. 2003 сылга Олох умсулҕана диэн эһиги бастакы хомуурунньуккут тахсыбыта. Бу хомуурунньук биһиэхэ наһаа күндү. Быыстапкаларга көрдөхпүнэ мин наһаа долгуйабын. Тоҕо диэтэргин, бу кинигэҕэ бастакы түмсүүгэ кыттыбыт кыттааччылар хоһоонноро тахсыбыттара. Ол курдук биһиги ахтабыт, киэн туттабыт, астына ааҕабыт Вера Ивановна Васильева, Анна Петровна Павлова, ийэм Екатерина Егоровна Павлова, Интерна Семеновна Местникова уонна да атыттар хоһооннорун. Бүгүн түмсүү олус сайынна. Санаа сырдык иэйиилэрэ. Бу кинигэ ырытыытын оҥордо биһиги улууспут биир эмиэ киэн туттар киһитэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иннокентий Ильич Сыроватскай. Бу хомуурунньукка эһиги хоһоонноргут, кэпсээннэргит киирдилэр уонна мин саныахпар бу кэмҥэ дылы айбыт үлэҕит саас үйэ тухары үйэтитилиннэ. Күн бүгүн биһиги киэн туттабыт, уһуктууларга үс Саха Республикатын суруйааччытын сойууһун чилиэнэ баар буолла. Ол курдук Татьяна Находкина, Ульяна Бурнашова, Акулина Иванова. Эһиги суруйар дьарыккыт уонна талааҥҥыт өссө сайдар, аҥардас хоһооннор, кэпсээннэр эрэ буолбакка, биһиги национальнай культурабыт инники сайдыытыгар, эдэр көлүөнэ ыччакка олоҥхону үөрэтиигэ, иитиигэ эмиэ элбэх үлэни оҥордугут. Ол курдук Галина Иванова, Ульяна Бурнашова олоҥхону Уһуруйан кинигэ оҥорон бэлэхтээбиттэригэр биһиги культура идэлээх дьоннор эһиэхэ улаханнык махталбытын тириэрдэбит. Уонна салгыы эһиги үлэҕитигэр айымньылаах, ситиһиилээх түмүктэри баҕарабыт, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну Баҕарабын барыгытын үүнэн кэлэн иһэр 2021 сылынан эҕэрдэлиибин! Мэҥэ Хаҥалас улууһун Таммахтар литературнай холбоһук ааптардарын, суруйааччыларын, сүбэһиттэрин ааттарыттан биһиги айар куттаах доҕорбут, доҕотторбутун, табаарыстарбытын бииргэ алтыһан үлэлээн кэлбит Уус Алдан Бороҕонуттан уһуктуу түмсүүлэри күн сирин кэрэтигэр саҥа кынаттаммыт кинигэҕэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Чуолаан биһи эҕэрдэбитин тиэрдэбит бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит Галина Владимировнаҕа уонна Ольга Николаевнаҕа. Түгэнинэн туһанан бары ааптардары, суруйааччылары, айар дьону. Биһиги Саргылаах саҥа сылынан, 2021 сылынан эҕэрдэлиибит. Эһиги олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Бу кэлэр сыл эһиэхэ барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри аҕаллын. Күндү биир санаалаахтарбытын, айар куттаах Уус Алдан улууһун Уһуктуу литературнай түмсүүтүн кыттыылаахтарын уонна салайааччы Галина Владимировна Аммосованы саҥа кинигэҕэ сүрэхтэниитинэн уонна кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан Горнай улууһун Сыккыс литературнай түмсүүтүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт тобулуннун, баҕарбыккыт барҕардын, айар дьоҕургут уостубатын, сытыы бөрүөҕүт сыппаабатын. Кэлэр саҥа сыл эһиэхэ саҥа саҕахтары арыйан, ситиһиилэргэ сирдээтин. Өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, ааҕааччыларбыт! Уһуктуу айар куттаах дьахталлар түмсүүлэрэ былырыын 20 сылбытын туолбуппут. Бу кэрэ-бэлиэ даатаҕа анаан уонна 20 сыл үлэлээбит үлэбитин түмэн кинигэ таһаарарга санаммыппыт. Икки сыл устата үлэлээммит бу баҕа санаабытын толорон быйыл кинигэбит Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэбитин Борис Павлов салайааччылаах Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэттибит. Бу кинигэбит тас ис тас оҥоһуута, дизайна сүрдээх үчүгэй буолбутуттан үөрдүбүт уонна оттон бу кинигэҕэ ордук сүүрэн-көтөн үлэлээбит Наталья Савиноваҕа уонна бу Көмүөл кинигэ кыһатын салайааччытыгар Борис Павловка Уһуктуу түмсүү аатыттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Кинигэбит тахсыытыгар уонна түмсүүбүт үлэтигэр куруук биһиэхэ күүс-көмө буолар дьоммутугар улуус дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччытыгар Михаил Васильевич Борисовка, биһиги культурабыт начальнигар Иннокентий Иннокентьевич Аммосовка, солбуйар начальникка Лена Семеновна Павловаҕа, Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Василий Иванович Аммосовка, баһылык солбуйааччытыгар Владилена Васильевна Колесоваҕа уонна бу биһиги кииннэммит библиотекабыт директорыгар Варвара Николаевна Окоемоваҕа биһиги эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу кинигэлэрбит биһиги улууспут библиотекаларыгар барыларыгар тарҕаналлар. Онон бу кинигэбитин күндү ааҕааччыларбыт кэлэҥҥит көрүҥ, ааҕыҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт.